losishayelako ngivusele nebantfu labasha. Haleluya! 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 Uhlelo lolukhulu lokuthi phala mdumbadumbane nginguye Aroni ngihamba naye umnakethu uHura. Haleluya! Uhlelo lolukhulu bazalwane lapho sithatha umuntu lomusha longena lana anenkinga atibuta ukuthi ngabe kanjani kuthi nakuphela lelihlelo lihlelo aphume sekajabula haleluya inkinga takhe setiphendulekile ndawuniketa nje umnakethu uhura asivusele naye haleluya Vusele bazalwane. Haleluya. Bazalwane sebagaze indzaba. Bazalwane siyabonga kakhulu sikuma kwethu bane ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane ngacela ukuthi singene kiyo indzaba yethu bazalwane sitawube sethi sesithi imibuto bazalwane umbuto munye lesitawucela ukuthi sibabathathu sisabala abathathu bazalwane ekuphenduleni bese sesingena endlini lasimakathe bazalwane amen. Khala Mtumbatumbane. Khala Mtumbatumbane, open heavens. Ekhaya eBhetani, amen. Hallelujah bazalwane, ngicela mnakethu singene kuyindzaba. Bazalwane ngiyabhalwa lana. Nawe uvumelekile ukuthi ungabhala yakhe inkinga bazalwane uyithumele enombolweni yamake sitayisho uma sicetha haleluya. Bhala iphombi bazalwane singilini. Ithi ngiyabhala lana. Ithi lana mnakethu uHula na-Aroni ngiyisikilini. Yeah. Bazalwane bese itibuyisele kuNkulunkulu bazalwane bese itibuyisele esimakathe. Yeah. Ngisalengantenga etimalini. Ngisebenza endlini yemndeni lapho khona kunamake nababe. Inkinga nyalo babe sovamise kushiya imali yakhe emakhikhini. So ukuthi nakayowasha bona yena emakhikhini ufuna kukhutha yena uyati babe ukuthi itawukhutha yena. Bese babe soshiya imali engangabo 300 ngabo 400 ngomakhikhi bazalwane. Bese ye bekavamise ukuthi abese soyithatha soyinika make leyo mali leyo. Wase babe nginela ngimdosa ngendlela savile ukuthi uyinika mama kwakhe. Wathi utawudla lishonile. Leyo mali leyo isuke yakho. Ungabo ungaboyimikisa kumama uboyithatha uthengele umntwana lakudingile ngoba nami utangisita kusasa. Ngoba nami utangisita kusasa. Ngixoxela kubazalwane. Bazalwane wase uthi-ke bazalwane ngento enjani Hura na-Aaron ngoba le mali lena ngiyithengile phinde ngithe ekuqaleni sengitibuyisele kuNkulunkulu yebo angamkhombi ngesibhamu ukuthi imali yakhe Umbuto uthi bazalwane besingililile advise ukuthi yente njani ngoba kusemsebentini imali iyayidzinga. Ngacela nje bazalwane bazalwane bathi kathutadla. Basho uma sitshele umuntu lomusha uma umuntu lomusha bazalwane lo sotibuyisele uNkulunkulu akakudzingi kweduma. Haleluya bazalwane ngicela ukuthi bazalwane baphakamise sidawuse sesiye evini ukuthi uNkulunkulu yena uthini. Haleluya. Bongani. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Ngiyacabanga nje bazalwane nangiva ngeke babhala abantu abasha Nkosi yami. Amen. Ngicabanga ukuthi umuntu lomusha bazalwane akathembeke. Imali ayithathe nangabe iyachubeka kufaka emabhukwini emakhikhini ayinike make walapha ekhaya. ngoba ngalelinye ilanga sekuyakufuneka lete kona umuntu omusha kanye nasokuqinisele kuNkulunkulu amen Haleluya bazalwane. Omunye bazalwane lofuna kuphendula. Yashesha isikhathi sibhabhata ikhathi. Lo munye bekangathini? Umuntu omusha ngingathanda ngiva umuntu omusha futhi. Tandla bazalwane, haleluya. Nim-advise oh yebo nasi isandla make mavuso. Haleluya. Lena bazalwane. Amen. Mina bengingathi ke umuntu lomusha akatshele babe ukuthi akayidzingi nemali. Nangabe ufuna kumupha imali akahambise ngale ngakumake. Angasho angayimikisi kumake ngoba baba utabe sebacabanga ukuthi uyayithatha. So akavele amtshele nje babe abe straight ukuthi babe cha ngikudzingi loku. Nangabe ufuna ungiphe imali ngiphe ngendlela lehlukile. Impela tiphendule. Into impela bazalwane, singathatha wekugcina bazalwane. Nakakhona wegcina bazalwane lofise kuphendvula asithi umuntu omusha. Haleluya. Mako uthi ngabe bakangathini? Amen make. Amen. Haleluya. Hallelujah. Umfula omusha losasindisiwe losatibuyiseke kuNkulunkulu udzinga lenhlakanipho levela kuNkulunkulu. Abe open nakumake nalobabe amtshele ukuthi nje cha ngiyaxolisa imali angiyidingi. Noma ngathi usebenzise kude ayikho inkinga because ukhuluma iqiniso. Uma umnyango lomnye uvaleka there is a double door open for her. So anga stress akabe open abe ne transparency kulomndeni. Noma ngababita bobabili noma ngakhuluma nababe noma namake nakesaba. Kepha nje transparency imcoka egameni lika Jesu. Hallelujah. Lokho akudingi kuthandazelwa kudinga ukuthi ube open. Hallelujah. Ukhulume nje ukuthi cha angiyidzingi. Hallelujah. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane tinto tonke imphendvulo cha sishayele itandla bese sesiyedlula. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Siyabonga bazalwane timphendvulo tingito tiyasakha. Eh ngalokho ukuthi ke kuleli hlelo leli bazalwane tinkinga sibani sitithathe nje sithi cha cha sithathela evini bazalwane. Hallelujah. Siyabonga nje singasho kuyo isikinyini ukuthi wente kahle wabhala ngoba ngoba vele nawunenkinga bese soyihlala nawe wenza utawugcina ufile. Hallelujah. Wente kahle sikinyini wabhala Eh lengingakukhuthaza kuko nje ngingathi chubeka uhlale edvolweni njengoba asho Thessalonians ukuthi thandazani ningacedi. Hlala edvolweni uthandaze. Engxenye lokhu kuyipho letakuchubisela embili. Bayakuthesta nje uyakuthesta nje babe. Engxenye bafuna ukukucashela umsebenzi losewungequlu losotawuhlala ema-ofisini uswinga. Haleluya. Kepha-ke lokumcoka ukuthi wethembeke kuNkulunkulu. Haleluya. Ukuthembeka kuNkulunkulu akusho ukuthi uthembeka nje bese soyayithatha le mali engasese ngoba awuyati le le nhlupheko yakhe la utakusita khona lo baba. Enxenye utawuthi uthi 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 ngalenye ilanga akufune info nawe lo ungeke uze ukhone kuyiniketa yona. Eh lengakusho nje ngathi eh utaga Taga 2 verse 3. Yebo, cela lwati, cela kufundza bazalwane ngoba sengingena emvuleni. Yebo, cela lwati, ucele nekucondza. Ufunisise njengesiliva, ukumbe njengemcebo lofihliwe. Nangabe ukwenta loko, utawucondzisisa kutsi kuyini kwesaba Simakadze, uthole neku nekutsi kuyini kwati Nkulunkulu. Haleluya. Lana nje muntu lomusha chubeka ufunisise Simakadze umati yena. Haleluya. Njengoba nje Taga 3 verse 5 ukuthi ungeyabi ekwatini kwakho yethemba Simakadze. Haleluya. Lana nje umuntu lomusha chubeka umethembe Simakadze ufunisise tindlela takhe njengoba naMateyu chapter 5 verse 15 uthi lokhanyisa sibane angeke bese sowusibeka ngaphansi kwetafula lana wena nasuthatha le mali sekufana nokuthi ukhanyise sibane wasibeka ngaphansi kwetafula haleluya yiba khanya kwelive muntu lomusha phumela ekhaya uhlabela noma ungaya usuyamtshela lo baba athi ngcono uhambe lakhaya utawuhamba uhlabela uthi ngelekece.